Junta, building better Africa. Mama wa lachisanu lero pa 24 makamaka mwezi umene uli wa January. Kuona ndithu chaka cha 2025 chikusuntha, tabwera ndi nkhani m'mawa zimene newspaper ziwiri zalemba, The Daily Times komanso The Nation. Ine ndine Moses Magawa ndi ndachimwene akulu m'mawa Emmanuel Chiwocha. Kodi kunyumba kwa chabwanji? Kunyumba kwa chabwino. Ndipo tiyamike Mulungu kuti watidzutsa. And Friday timatero kuti it's Father's Day. Every Friday it's Father's Day. Ndipo ndimafuna lero ndiwapemphere azibambo manyumbamo azimayi ino timakunyadirani timakukondani apatseni visa bambo apite kuti tsopano akacheze ndi anzawo kodino ndi anthu mpaka na anthu ena akapempha visa amadzabwera Sunday ndi now zimafunika ndoti aonanso kuti ndi mmene achitira amuna angamo awawa ikhale kuti tidinde kapena ayi koma nzibambo akatamanga amafunika kupitidwa mphepo zoona ndithu koma ofisi kumakhala ntchito pressure kuona kuti kodi ndita ndimafuna kapitidwe mphepo mwapempha kale visa tapempha ko visa pano ndipo ndikukhulupirira kuti zimenezi adinda madzulo ano timatero kuti The Daily Times yalemba nkhani koma tiyambe ndi The Nation kuti kodi newspaper imene yalemba zotani. Nkhani imene yanyamula tsamba la The Nation ikuti squeezed Admac pleads for relief, and subheadline ikukamba kuti ministry dialogue with ex-Admac staff over seized assets, 94 Admac vehicles, other assets in custody of sheriffs. Ndiye nkhani yono ikupezeka pa tsamba lachiwiri la The Nation akuti Admac pleads for relief after assets seizure. In a new twist to the Agriculture Development and Marketing Corporation Admac saga, Minister of Agriculture has moved to save the squeezed parastatal by pleading with retrenched staff, demanding their due for a win-win scenario. The ministry intervention comes almost 2 years after it initially shut down the state producer trader and later retrenched all the 4,000 plus staff on the pretext that it was undergoing through restructuring. Inu ndine tikudziwa kuti bungwe la Admac lidayimitsidwa maoperations zake ndipo ogwira ntchito ku Admac kumeneku adapemphedwa kuti atuluke nyumba zogwira za kampani imeneyi komanso ankanena kuti imeneyi ndi njira imodzi yofuna kukonzanso bungwe limene la Admac ndipo anthu amenewa ambiri ngakhale nyumba zina kuno kulilongwe adakakhalamo ambiri adakana kutuluka adanena kuti akudikira kuti awapatse ndalama zawo zimene kampani ikuwasungira kuti amagwira ntchito kumeneko. Now zitatero adapita ku court kukamanga kuti ndalama zawo sakuwapatsa ndipo adawina unena kuti awapatse ndalama komanso tidaona aku kampani ikulandidwa katundu monga magalimoto ndi zinthu zina ndi masherifi chifukwa ali ndalama za anthuwa komanso ali ngongole za anthu ena ndiye zikuoneka kuti tinkaona ngati zinthu zikonzeka koma ayi ndithu zikuoneka kuti idakali pa mavuto. Kunena pano kampani ili ndi ikuyenera kupereka ndalama zokwana 25 billion kwacha zachipepeso kwa anthu ogwira ntchito kumeneku ndipo a Minister of Agriculture asamukawale awupempha kunena kuti anakhala pasi nkukambira bwanje titamvananso bwinobwino zokhudza yani zokhudza kampani. Now
when we talk of Admac ukuti nkumene anthu mbuyo muzaka za mbuyo situdziwa panova kuti ziyende bwanji koma anthu amakagula chimanga chochipa ndi mbewu zina zochipa. Right now they are in operation komabe sikuti ngati mmene zimachitira kale mucha ndi nkhaniyo ikutero mwachidule. Yes. Yeah, nkhani ya Admac ni nkhani imene imamvetsa chisoni ndiyo mvetsa chisoni. Ukaimvetsera bwinobwino maganiza ngati kulibe anthu kumeneko amene mwina umoyo ali nawo, nzeru ali nazo, upangire ali nawo. Amakhala mwina ngogula chigalimoto chikulu osachita concentrate kuti ife tingatani ngati bungwe kulankhula kwa mtundu wanji mukati zigalimoto zikulu zopuma magalimoto kuti oyendera zimalembedwa solo mu newspaper ati ayi CEO wakuti wa company imeneyi amugulira mamiliyoni akuti nefe zithandiza chanzimenzo. Ife sitifuna kuona wina atakwera galimoto yabwino koma timafuna kuti chakudya chizipezeka. Mwanena bwino kuti mbuyo mzaka za mbuyo anthu amadalira Admac. Pamafunika ufufuza kuti kodi Kamuzu nthawi imene amachita zotani. Let Kamuzu anali ndi ma strategies ati kuti Admac ikhalepo. Chifukwa ngakhale izi tikukamba kuti ayi mega farm chani zimene zijazochitabe kumbali yanga amafunika kuti they should be working hand in hand ndi Admac. Tona napa timadalira alimi kuti alime ndi akagulitsa kwa Admac. Pamene boma alikhoza kumalima ndi kumagulitsa kwa anthu. So tikatere ndi kuti mavuto ngati awo kuti ayi ngongole zotheratu ukhoza uzimangirira izizi uthongodabwa Admac yazimangirira. Unena zona ngati munthu amakwanitsa kuzimangirira azitenga kuti ndalama apo. So far ndi kuti kuliso kufinya Malawi pena ndi pena kuti abweze ndalama zilizo zimene zizi kuli chibwana uko chimachitika. And kuona magalimoto 94 amene anatenga ma sheriff amene ndi magalimoto ambiri kwambiri. And alipo 94 magalimoto amene anatenga alipo 94 ndipo zikuyenera kuti magalimoto amene adzayikidwa pansika. Maona tikuluza now nkhani imene yandikumbutsa kuti vice president adziko lino anapita ku Admac mawiki it should be wiki yatha amaye akumpacha akuyendera umaona kuti kodi makampani aboma zinthu zikuyenda bwanji. So anafuna akachezeko kumeneko ndipo okha atafika anadandaula kunena kuti kuona magalimoto amene akuoneka kuti ngabwinobwino akungokhala nkumaonongeka bwanji osakhonzetsa izizi kuti zizithandizira ma operations company imene. So kunena mosabisa this is something imene tidakapempha aboma awathandize Admac komanso asangothandiza ayambire ogwira ntchito amene amagwira ntchito kaya kumene awapatse zawo zofunikira because at the end of the day we want anthu amenewa apange benefit amalawi apange benefit. Munayankhula bwino afufuze kuti kodi m'mbuyomo the late Ngwazi amapanga bwanji. I believe kuti aliponso mwina anthu ena adagwira nawo ntchito nthawi ya m'mbuyomo kumabungwe limeneli. Pali nkhani yotani yofanana pang'ono kumayosiyana kuti ili ku department ina it falls under different ministry. Ku nkhani ya ku immigration meneku pa front page alemba kuti ayi government shifts pause on passports deal. Nkhani yake ili pa front page kuti the Ministry of Homeland Security has indicated that each will require a month to identify a new supplier of the passport system. Mwachidule ndi kuti zikuvutabe kuti anthu apeze mapasipoti kuja kumene amakatenga pasipoti chifukwa chakuti aja amene aitek anali ndika contract kanatha ndipo anaonjezera ngati mogwirizira
kuti aboma ayang'anirenso kuti kodi supply wina mpeza kuti ndi aonena kuti sanampezebe ndipo bwanji pakhale mwezi wa mtunthuso anthu akudikirira ndiye kuli maqueue ambiri amene amakhala malo siyanasiyana ma offices a immigration kumeneko chimene chili chodandaulitsa ku mtundu wa Malawi kuti kodi chinthu chimenechi sitingangopanga decision one day Trump walowa mu paboma walowa ndithu pampando ku America wangolamula kuti zakuti zikhalira kuti so why are we delaying from November last year rather until now nkhani kungopitirirabe kumangokamba nkhani modzimodzi yomweyo mpaka kuti pasasoma mwezi wa mtunthu kodi zimene zikuyenda bwanji ndi imodzi mwa nkhani imene chaka chathachi I followed with interest. Okay, I saw you writing stories on this. Ndipo ndapitako maulendo angapo. To be honest with you, tikamangamba chonche zimaoneka ngati kuti mwina akungolankhula. But when you go kumene kuchako and ndikukamba based on experience, umapeza anthu amene nthawi imeneyo mamva kuti ikupanga operate ndi akulilongwe kokha kuno. Umapeza anthu amene achoka kumpoto, umapeza anthu amene ena achoka kumwera. Onsewo afuna chiphaso. Now ndi anthu amene amakhala kuti ndoti mulilongwe muno alibe nzawo, alibe wachibale, amakona kumalo pomwe pacha kuma office pomwe pacha panja pacha sipali shelter shade. Yes, amakhoti ndoti kukacha angochotsa chofunda kawo kupinda bag yo akhala nayo pompo. I'm talking this through experience. Now ndi zinthu zonena kuti timadziwa ino chiphaso chimathandiza munjira zambirimbiri. Ama business ama school ena kuti mwina akudwala matenda kuti mdziko muno sitingathe kukwanitsa kuwapanga handle amayenera kuti apite maiko ena akunja. Zidapezeka kuti adapatsa company ya e-tech contract. Adayamba kupanga print my passport, of which it was a very good thing. Amadziwa onena kuti awa watapatsa contract yawo idzatha at this period. Ndipo anazapanga extend pakatipa. Pena pake ndimadzimvera chisoni as a country because timapanga zinthu ngati tadzidzimukira. Ngati kuti tikulota. Ngati sitimadziwa because mwapatsa contract, you know the period imene agwira ntchito ikathera apa. Why when these ones are working, if mwina akukumana ndi mavuto ena ake, when you are trying to solve zimene zija mwina sizikutheka, why you not trying to kuyang'ananso supplier wina, munthu wina? Actually kupanga choncho zitha kuthandiza kwambiri. To be honest, we had company ya Technobrain, even though contract yawo anathetsa jani, but that was one of company imene yatithandiza kwambiri. And the time imapanga print pa passport sitimakumana ndi mavuto kwambiri ayi. And I should say you are right, sitimakumana ndi mavuto kwambiri. Now you see ine ndimaona ngati kuti bwanji trying to go back to the drawing board ndikuona kuti okay mbuyo kodi zimaenda bwanji, because I understand even many amapanga e-tech passport ya kumalawi mapeza kuti anthu ena akapita maiko ena imakani bonena kuti simapanga read mu system no, this is not origin, it's fake. Passport ya Malawi, it's one of the passport imene padziko lapansi imapatsidwa ulemu. Yes. Koma the way we are doing things pena pake tudzira kwiranso tokha as a country. Ine chimene ndingapemphe chokuti aboma achite machawi. Yes. Achite machawi kuthandiza Malawi. I don't know if maybe the delay someone is benefiting out of it or he's trying to benefit out of it, but then at the end of the day if it's a single person akupweteka gulu kwambiri. Some of the people akudigira vitu chipatala. Yes, so chimene ndingamene businesses ena maskulu maona. Okay, so, you have another story. Pali nkhani pakuti House Committee dates Macra on a 2.6 billion IT deal. Pali nkhani imene so yavuta kwambiri mdziko mwathu muno.
bungwe limene la Malawi Communications Regulatory Authority akufuna kugula ndithu ali ndi malingaliro okuti afuna kugula machine. Chimashini chimenechi ndi machine amene zikuoneka kuti ambiri sakugwirizana nawo chifukwa ena amanena kuti ngawo kazitape. So zikuoneka kuti amabungwe sakugwirizana nawo. Ndiye committee ya kunyumba ya malamulo imene ya Media Information and Communication lero ikukumana ndi abungwe limene la makra akufuna amve bwinobwino chifukwa number 1 machine wa ngodula kwambiri when you look at ndalama zimene zikulowa pamenepa. Number 2 akufuna amve kuti kodi adapanga kwanzati ndani and why is this machine important. So tione kuti kodi zinthuzi zithe bwanji ndipo chairman ya committee imeneyi Susan Dorsey ndithu atsimikisa kunena kuti analandira kalata kuchokera ku bungwe la Center for Human Rights and Rehabilitation CHRR komanso Youth and Society yasi kudandaula zokhudza nkhani imeneyi. So kulinda mazingata tena. Machine yo ndrama yake ndi 1.5 million US dollars which is 2.6 billion kwacha. 2.6 billion kwacha ndrama zingati. Yeah, it's a huge amagana ndi ndrama zambiri kunazoona kwambiri kuti amabungwe aziyamba kale kutsutsana nazo. Yeah, zimene zimachitika nthawi ya kampeni. Nthawi ya DPP kunali nsoganizo ngati lomweri ati gule chimashini chimenecho chifunika chizimvetsera kuti anthu akambirana chani mmafoni kandi zichani zimenezo amene akhale ngati ayankhula zina zotsutsanira napo ndi boma amakhala mwina ndi intention yoti mwina adzagwira anthu aja. So achilima anthu ameneyo adanena kuti mufuna mugule chimashini mufuna mutiphere ufulu ife tisowe kumamva komanso kulankhulana momasuka bwinobwino ngati anthu. I think it was condemned. So this time around, mabungwe mwina tuone kuti zitani chifukwa anthu akuvutika ndi njala. 2.5 billion Malawi kwaje khoza thandizira kugula mwina chimanga kuika mu Admac nkhale Admac yalandidwa. Yeah. So ndikhalina kuti buseka chake mukutenga khadi paja masherifu achitapo ntchito kuti Admac ilipo masherifu anangotenga katundu. Chabwino amwe ndikonza Malawi pepani Admac ilipo sinalandidwe. Anyway, Nokima Forts customs hitch for fuel shortage zimene swali mavuto ena ku Malawi kuno. Anokima atuza lero china matuza so china mbuyo muyayi government to government ikuteka mafuta anyamuka kuchoka pamenepo afika ndithu pakuti kenako hii akubwera mamiliyoni maliters iyayi pano zavuta ndi zonyamulira zimathankala zachepa tsono pano achitano point kuti ayi ku Tanzania kumene kwati chili akupanga upgrade system ndiye iwo zikuwachedwetsa kwambiri kuti apange clear mwina mafuta ena kuti adzibwera kuno chifukwa cha system imene akupanga kuti Nokima Oil Company of Malawi Nokima has attributed the recent scarcity of fuel to the upgrading of the Tanzania Revenue Authority TRA system. How is the situation on the ground? Kodi mafuta akusowa benditu? Ayambaso kusowa ndi nkhani yoti sana fikiretu paja pa mponda chimera ponna kuti ukhoza kuti iweyo situation ija kufika podzimangirira nayo koma kuti ambabe kuvuta kusowa. That's why zamba kuoneka koma tu ndimaona kunena kuti abwera poyera nsanga musadabwe tidakuuzani kuti kubwera matraki ochuluka mafuta ochuluka mafuta akuchedwa chifukwa chokuti anzathu kunanga si zinthu ziti zinoyenera masystem apange clear tani so abwera poyera msanga akuuzani nsanga sanadikire kuti mwina muchite kupanga zima accuse chaziyambireso anthu maswaso podutsa mtaunimo kenaka adzilankhula ayi we need to understand komano ine ndimafuna nena kuti pena pake mbali yanu to understanding yo mbali yanu even Malawi apopo
tiamvetse komano ine mafuna onena kuti ngakhale zili choncho ayesetse akweneranso mwina eti amvane nawo kukambirana nawo kuti komatu ifeyo kwathuku ndi mwakuti is there any other way imene angatani but then kupanda sokutero kumangoti chifukwa tikudikira kwanza thuku ndoti amalawa asafala kwambiri. You know, munthu ukati kuti dzamba kuvuta umangotchula ichi mawa kenako ukatchula ichi utchula phazi utchula ndikukanika uyenda apa basi utchula mutu utchula chani so tikhati kuonerera kuti system ipa because Tanzania ndiyosiyana ndi Malawi aja they are far anapita patali kwambiri with the systems. They cannot just stay for some days kuti basi ino ndiye kuti they are doing zinthu actually you can't compare Malawi and Tanzania tili kutali kwambiri tu yes so system ya ino ndine kunoko ndiyoti imachedwa ndine so let us wait and see please kuti zikhale bwanji chabwino koma Malawi sabwereso update ina chimene akufuna mafuta atipezeka. Another story. Minister follows up on Natenje murderers. A minister amenewa aona za chirerezo cha mdziko Ezekiel Chingoma nditu anakayendera anapita ku Nkhoma kumene ku Natenje kumene mawiki apitawa sinaoneka kuti kunakwedezeka kwambiri chifukwa anthu angapo ndithu adaphana zomenyana zimenezi kupezeka kuti mwana wa skulu mmodzi wakabazaso mwanaso wakhandaso ina adaphedwa kumeneko ndiye anthu anadandaula komanso a minister anapita kumeneko kuti akadzionere okha akamve kuti kodi zachitetezo zili bwanji so apolisiso kumeneko alonjeza kunena kuti akhwimitse chitetezo komanso anthu amene achite zimenezi akufufuzidwa ndipo agwidwa actually mmodzi mwayo wagwidwa so big up to men in police who believe kuti anthu amene achita zosokoneza not only Natenje kokha amene achita zosokoneza umbafa ndi umbanda hayi pitirizani kugwira ntchito yotero. That is very true. On business page, Kwacha falls by 3.1% against during 2024 rather. The Kwacha experienced a 3.1% depreciation against the United States dollar in 2004, closing the year at 1,749.93 Kwacha, 93 per dollar. An annual economy report published by Bridgepath Capital Limited shows kuti tinalowa ndithu Kwacha itagwa ndi 3.1 timatimuka mumchaka mija itapidiguka itagwa actually ndisakunamiza mpano sizili bwino muvomereza sizili bwino chifukwa ndalama ya dola mukudziwa kuti wana ilipo bwanji. Yes, munanifotokozera simuziwa sinadziwe kuno bwino ndimadalira tu masiku apitawa ndalama ya dola imagulidwa pa 3,500 andikulowa mmashopu maonesa kuti khangati katunduso wakwera ndithu because I was shocked. Panali bread uyu amene ine ndimakonda kwambiri wa bread talk uyu nde nazapeza ndalowa memoja ndikupereka 2,500 ndi masiku awiri apitawo akuliuza malimba mtima mpaka na 2,500 ndinalimba mtima ngompasa munthu ndimalipira ndikudabwa kundiuza kuti patsala 400 kwacha ndikuti 2.9 zafika pene so ndikatundu mungapo amene wakwera kumasana tuzetu abomawo nangooneka kuti zangochitika koma tazidziwira mnyuzi umu mafotokoza kuti ayi panota zatere zimatazira fatho malimbana ndi timashopu tathu mmakwalalamu iwo kuchitiraje zimene zosadziwa kuti zinthu chabwino ndithu. I've got another story ku arts and culture kumene ku chakwera music challenge to short race 15 next month kuli Mumba amene adati pafunika anthu okwanira anthu 15
achite nyimbo yochemerera Chakwera imene ikhale kuti dolo amavotera Chakwera, dolo kwambiri amavotera Chakwera. So imene it's one of the strategies imene ali nayo ku chipani cha Malawi Congress Party, pambali pa ma strategies ena kuti pakhale ndi oyimba aliyense amene ayimbe bwinoyo akapangidwa shortlist, upeze kuti majaji amuza kuti waimba nyimbo iyi bwino kwambiri wachemerera big mofunikira 5 million kwacha akhala akulandira. Muli ndi comment pa zimenezi? Ndi nthawi ino imene oyimba amapeka nyimbo zatsipani zoona ndipo ngati pali nthawi imene oyimba wa ku Malawi atha kudyerera nawo ndi ino mpaka mufuna mtakhala oyimba ndi nthawi imene oyimba wa ku Malawi atha kudyerera nawo chifukwa kumakhala ma political rally zimene amafuna kuti anthu asakangomva mfundo akagwedezenso thupi akavine akatani kusangalala so amayitana oyimba nawo kuona kuti achipani cha MCP anena kuti anthu apeke nyimbo ndipo akuti ndalama zinga 5 million Malawi oyimba mzanga anyamata mgeto otizo za mgeto achita sketch kumeneko adani lufani azinzano achita anamba lufana namba ankasasa anayimba possibly ndithu angapo aoneka achina Nyau King akuti tu muimbe nyimbo athu mfoyamba Nyau King 5 meter ndikonga wauza sinkhanizo zoyamba hayi ndinkhani yabwino but then ukaonanso nina kuti okay yazopereka mwayi kwa Amalawi oyimba at the end of the day inenso ndimafuna kunena kuti bwanji tisamangowafuna oyimbawa nthawi ngati inoyo akhangati mwayankhula bwino tsopano tisamangowafuna oyimbawa nthawi ngati inoyo ineyo I would have loved to see the government stepped in and helping the music industry kuti oyimba athu adzipindula oyimba asamapindule chifukwa cha zolinga zathu number 1 number 2 oyimba asamapindule kapena asamapeze kuti wadwala akuzunzika kukanika kuti apita kuchipatala bwanji so anthuwa let us appreciate them adakali moyo let us help them adakali moyo ineyo ndimafuna kupempha ma political parties mukuyuza oyimba kampeni amene atayambike now manifesto mwanu taika nkoniso zina zake unena ife mukativotera tidzaike kumbali iyi tidzathandiza motere mwankhula zinthu zofunikira kwambiri kwambiri Adios amigos, wanderers mukulu part ways. Pamene pali pa back page yakuti mukulu yafuna kuti ikusamuka. Chifukwa choti kwabwera ena ali ndi 100 million amene wanda betting company 888 bets. Ndi anakutano kuti nangasi kwabwera ena ndi kuti amene kuti asiye kuchokera nawo ntchito ino wanderers ngati pange zinthu zina. Kani mene mwairandira bwanje I believe kuti umo ndi mmene aonera amukulu but then ine ndaonako kunja kuja matimu angapo akukhala ndi masponsor ambiri actually ndimapanga believe kuti zimene zichazondeza abwino sizikutanthauza kuti ena wafuna kuti bera shine like right now CTM Super League mumaziwa kuti TNM uku that's the main sponsor tinaonanso a bet our premier bet akubwera they pumped in a lot of money also kumasa kuti chikhochi chaka cha target empaka chaka chino kuli ndalama zochuluka which is very good why amukulu anakanika kukhala pasi ndikumvana ndi a 888 wa so we don't know but then tathokozeso kuti agwira ntchito thank you so much kwambiri and would expect a 888 also to do the same beautiful ichimenecho nchimene ndingatene some seconds to go ameke mwase adawachotsa ntchito pacha ngati mphunzitsi wa timu ya dziko lino ndiye court lidalamula kuti
awapatse ndalama za chipepeso compensation imene ndi 50 million kwacha. Okay. Ndipo awauza kunena kuti afamu pofika pa 30 January mchaka chino meke mwase akhale wapochera zake 30 million. That is the order from the court. Ndalama zingati? 50 million Malawi kwacha. Amefopanga na ubale. Amwase ife bajandi bajibale ndi inoyo. Mapendi tikhale pachibale chomwe icho. Ambe. Ibayone bande kuti timalize modelo. Mukafuna ndithu the Daily Times is about 2,500 kwacha komanso zonse vanova news zakwera zatoka pa 2,000 kwacha vaja zafika pa 2,500. Ife timangounguza zina mwankhani zimene zalembedwa mu newspaper mwathu. Koma kuti inu mupeza mbiri kuleni Ineyo ni Moses Magawa zathu pamakina amene ndithu wakhala nthawi yonseyi timuyamikire kwambiri Mr. Ndala. Mr. Ndala musamangonera kuti Mr. Ndala Emmanuel kumamalizitsa kuti Emmanuel Mdala pamakina mothandiza namso ndi Henry Malunga kuti lodyera timangoti Hento. Ndipo sinali ndekha nali chimwana akulu kwa unkudetsa iwowa. Ine ni Moses Magawa ndipo iwowa ndi Emmanuel Chiwocha. Mpitire kwa Club Junta, building better Africa.